Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туслӑ, ӗҫчен, пултаруллӑ. Республикӑра ҫулталӑк ҫемйи конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Ҫулсерен Раҫҫейре 15 пине яхӑн хӗрарӑм мӑшӑрӗ алӑ ҫӗкленипе пурнӑҫран уйрӑлать. Полицейскисем килти преступниксен йышне чакарма тӗллев тытнӑ. Амӑшӗсене халалласа ачасем хӑйсен ӗҫӗсен куравне йӗркеленӗ. Раҫҫейре Аннесен кунне уявлаҫҫӗ. Журналистсем республика ертӳҫисемпе час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене тупса пӗрле татса пама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Паян Иван Моторин премьер-министр журналистсене хӑйсене мӗн канӑҫсӑрлантарнине пӗлме тӗллев тытрӗ. «Советская Чувашия» хаҫат редакцийӗнче пулчӗ вӑл. Ҫапах та журналистсем чи малтанах республикӑри чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Калӑпӑр, кризис тапхӑрӗнче региона мӗнле аталантарасси кӑсӑклантарчӗ вӗсене. Паян йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ трактор заводне ҫӗклеме тӑрӑшӗҫ-и е пӗчӗк бизнеса ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ-и? Иван Моторин ку та, вӑл та пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Производствӑна ҫӗнетессине мала хурӗҫ. Хваттер туянас тесе пая кӗрсе улталаннисен шӑпи интереслентерчӗ хаҫатҫӑсене. Премьер-министр реестрта икӗ объект юлнине палӑртрӗ. Пӗрин строительстви кӑҫал вӗҫленмелле. Вӑл трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи объектра палӑртнӑ ӗҫсене кӑҫал туса пӗтереймеҫҫӗ. Кунта татса паман ыйтусем чылай-мӗн. Иван Борисович кризис пулнӑ май Хӑш-пӗр строительство объекчӗ чарӑнса ларас хӑрушлӑх пуррине каларӗ. Журналистсем пичет ҫуртӗнче ӗҫлекенсене пырса тивекен ыйтусем патне куҫрӗҫ. Чарӑнури ҫуран каҫмалли каҫӑна хупнӑ. Ҫул ҫийӗн пулмалла-мӗн. Анчах ӑна халӗ те тума пуҫламан. Правительство пуҫлӑхӗ ҫитес ҫулсенче кунта ҫӗр айӗнчен каҫмалли каҫӑ тӑвасса пӗлтерчӗ. Объект хальлӗхе проект тапхӑрӗнче. Анчах та ӑна хаҫатҫӑсем ыйтнӑ пек Советская Чувашия 100 ҫул тултарнӑ тӗле туса пӗтереймӗҫ. Республикӑри чи аслӑ хаҫатсенчен пӗри хӑйӗн юбилейне 2017-мӗш ҫулта паллӑ тӑвӗ. Редакцишӗн чуна ыраттаракан тепӗр ыйту – хаҫата вулакан патне илсе ҫитересси. 2012-мӗш ҫулччен хулара киосксем ларакан ҫӗре йӳнӗрех хакпа тара панӑ. Халӗ ҫӑмӑллӑхсем ҫук. Министрсен Кабинечӗн председателӗ ку ыйтӑва хула влаҫӗсемпе сӳтсе явма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Хӗрлӗ Чутай район администрацине Юрий Ямской ертсе пырӗ. Ку вӑхӑтлӑха. Муниципалитет администрацийӗн пуҫлӑхӗн Александр Башкировӑн контракчӗ вӗҫленнӗ. Йӗркепе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ конкурс ирттермелле. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче пысӑк ҫухату. Анатолий Павлов профессор, Чӑваш Республикин вӗрентӗвӗн тата ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ӗмӗрлӗхе куҫне хупрӗ. Паян ӑна ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем юлашки ҫула ӑсатрӗҫ. Анатолий Алексеевич Шӑмӑршӑ районӗнчи Пуянкассинче ҫуралнӑ. Ҫамрӑклах ӗҫ патнелле туртӑннӑ. Тутарстанри Аксубай районӗнчи Мют совхозра зоотехникра вӑй хума пуҫланӑ. Хусанта ветеринари институтӗнче, унтан ял хуҫалӑх институтӗнче вӗреннӗ. Тӑрӑшулӑхне кура ӑна экономика кибернетикин кафедрин ертӳҫи пулма шаннӑ. 1970-мӗш ҫултанпа Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтӗнче доцентра тӑрӑшнӑ. Унтанпа тӗрлӗ кафедрӑна ертсе пынӑ. Анатолий Алексеевич 60 ытла монографипе ӑслӑлӑх ӗҫӗсен авторӗ. Вӑл 81 ҫулта пулнӑ. Республикӑри полицейскисем ҫемьесенчи харкашусене чарма тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫре вӗсен шучӗпе кӳршӗсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви пуҫарнӑ акци пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫӗршывра йывӑр преступленисен 40 проценчӗ ҫемьесенче пулать. Ҫуллен 15 пине яхӑн хӗрарӑм мӑшӑрӗ алӑ ҫӗкленипе пурнӑҫран уйрӑлать. Ашшӗ-амӑшӗ йытӑпа кушак пек пурӑннӑран ытларах чухне ачасем шар кураҫҫӗ. Нумаях пулмасть Шупашкарта ашшӗ алӑ ҫӗкленипе икӗ ҫулти хӗрача вилнӗ. Ҫак киревсӗр ӗҫе пӗчӗкскер вылямалли теттисене пуҫтарманнипе сӑлтавлать вӑл. Шел пулин те, кун пек ӗҫсене, кун пек сӑлтавсем эрехпе иртӗхекен ҫемьесенче пулаҫҫӗ. Хӑйсене йӗркесӗр тытнипе ачасене кӳрентереҫҫӗ, ачасене хӗнени те пулать, мӑшкӑлани пулать. Ҫакӑн пеккине курсан, сиссен. Айӑкран иртсе каймалла мар. Шалти ӗҫсене полици органӗсене пӗлтермелле, вӑхӑтра пӗлтермелле. Вӑхӑтра пӗлтермесен пысӑкрах инкексем пулма пултараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра полици ӗҫченӗсем пирӗн республикӑра кил-ҫуртра, ҫывӑх ҫынсем хушшинче, ҫемьере пулса иртекен преступленисем йышланнине палӑртаҫҫӗ. Уйрӑмах ачасене, ватӑсене, хӗрарӑмсене хӗненӗ тӗслӗхсем йышлӑ. Полици ӗҫченӗсен шучӗпе кун пек пулӑмсене витӗм кӳмесӗр хӑвармалла мар. Ҫак тӗллевпе Шалти ӗҫсен министерстви «Тимлӗ кӳршӗ» ятлӑ акцие ирттерет. Тимлӗ кӳршӗ акци 2 уйӑха яхӑн пырать. Ҫак тапхӑрта тимлӗ кӳршӗсем шӑнкӑравланипе 200 харкашса пурӑнакан ҫемье пуррине палӑртнӑ. Халӗ ҫак ҫемьесене сӑнаҫҫӗ. Вӗсене полицейскисемсӗр пуҫне наркологсем е психологсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Енчен те эсир саккуна пӑснӑ тӗслӗхе куртӑр пулсан е кун ҫинчен пӗлетӗр, илтрӗр пулсан, кун пек тӗслӗхе ан хӑварӑр. Тӳрех шалти ӗҫсен уйрӑмне пӗлтерме васкӑр. Кун пек тума вара майсем тӗрлӗрен. Тӗслӗхрен, 24, 66, 55 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме юрать е 02 телефонпа шӑнкӑравлама юрать. Тата официаллӑ сайтра хыпар хӑварма пулать е хӑвӑр участковӑя пӗлни ҫинчен, пулса иртни ҫинчен пӗлтерме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Чӑваш патшалӑх университетӗнче Китай центрӗ уҫӑлать. Ӑна студентсем ҫак ҫӗршыва кайса килнӗ хыҫҫӑн йӗркелеме шутланӑ. Кун пирки вӗсем паян Китайри Гуйчжоу провинцийӗнчен килнӗ делегацие пӗлтерчӗҫ. Чӑваш патшалӑх университечӗ Китайри виҫӗ провинцири пысӑк университетсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗренӳ, чӗлхе тата культура опычӗпе паллашма чӑваш студенчӗсемпе вӗренекенсем ҫула Китая, ҫӗршывсем хушшинчи тата ҫамрӑксен культура форумне кайнӑ. Пӗр-пӗрин культурипе ҫеҫ мар, вӗрентӳ тата производство ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашма та тӗллев лартнӑ студентсем. Вӗсен шучӗпе пирӗн ҫӗршывсен пӗрлехи проектсем чылай пулӗҫ. Гуйчжоу делегацийӗ те Чӑваш Енре иккӗмӗш хут. Тӗлпулура хӑнасем хӑйсен провинцийӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. Ази халӑхӗн чӗлхипе тата культурипе анлӑрах паллашма Чӑваш патшалӑх университетӗнче Китай центрне йӗркеленӗ. Халӗ китай чӗлхин вӗрентекенне шыраҫҫӗ. Истори, хальхи вӑхӑтра мӗнле пурӑнаҫ китайсем, мӗнле традицисем, мӗне вӗренесшӗн мӗнле пурӑнасшӑн малалла, мӗн тӑваҫҫӗ. Ҫавна изучать тума пирӗн центр пултарать. Эпир студентсене тата школьниксене пурне те хамӑр пата чӗнетпӗр. Пирӗн студентсемшӗн питӗ лайӑх. Малалла та Китай аталанать малалла. Эпир ҫавна пӑхса, может быть, даже темле вӗренмелле те вӗсенчен. Ҫак центра кӑрлач уйӑхӗнче хута яма палӑртнӑ. Гуйчжоу провинци ют ҫӗршывсемпе ӗҫлекен канцеляри пуҫлӑхӗн ҫумӗ Чен Гуаде чӑвашсене ҫитес ҫулта Китайпа Ази ҫӗршывӗсен вӗрентӳ форумне чӗнчӗ. Студентсемпе вӗрентекенсем хушшинчи ҫыхӑну ҫирӗп тата усӑллӑ пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Орфей хӑйӗн кӑкӑрне ҫурса чун хӗлӗхӗсемпе вылять. Телевидени ӗҫченӗсене ҫакӑн пек кураҫҫӗ ТЭФИ конкурс йӗркелӳҫисем. Хӑйсен чунне уҫса куракан туйӑмӗсене хускатма пултарнӑ журналистсене шӑпах Орфей статуэткине параҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем те пур. Конечно, если бы не было войны, мы бы были б счастливы и учились дома, может быть, вышли в люди. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Совет Союзӗнчи пин-пин ачана Германие хӑваласа кайнӑ. Тӗнчене фашизмран ирӗке кӑларнӑ. Анчах ҫак ачасен ирӗклӗхӗ ытла та ансӑр пулса тухнӑ. Тӑван ҫӗршыв каялла йышӑнман вӗсене. Ют ҫӗрте тӗпленнӗ 5000 хӗр совет гражданӗсен Бельгири союзне йӗркеленӗ. Бельги вырӑсӗсем тӑван юрӑсене юрланӑ, пирӗн салтаксен палӑкӗсене тирпейленӗ, Совет Союзӗ майлӑ иртекен акцисене хутшӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӗ маннӑ паттӑр хӗрсем пирки ӳкернӗ «Отсюда к родному дому» фильм кӑҫалхи ТЭФИ регион конкурсра документлӑ фильмсем хушшинче мала тухрӗ. Картинӑна пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче «С чего начинается Родина» фонд ертӳҫи Виталий Баев, «Россия-24» Чебоксары телеканалӑн ятарлӑ корреспонденчӗ Валентина Поливцева тата пирӗн телекомпани операторӗ Андрей Спиридонов ӳкернӗ. Фильм ҫу уйӑхӗнче пирӗн эфирта пулчӗ. Пурӗ ТЭФИ регион конкурса 600 ытла ӗҫ тӑратнӑ. Пирӗн ӗҫтешсем 5 килограмм таякан пӗлтерӗшӗпе вара тата та сумлӑрах наградӑна паллӑ кинорежиссер Станислав Говорухин аллинчен илчӗҫ. «Отсюда к родному дому» фильма паян пирӗн эфирта 21 сехет те 30 минутра тепӗр хутчен курма май пулӗ. Анне юратӑвӗнчен шанчӑклӑраххи, пархатарлӑраххи урӑх нимӗн те ҫук. Миҫе ҫулта пулсан та аннесем сывӑ чухне эпир ача вырӑнӗнче. Хаклӑ ҫыннӑн ачашлӑхӗ, унӑн ырӑ сӑмахӗ, хавхалантарӑвӗ кашни ачана ӗмӗрлӗхе ҫирӗплӗх, ӗненӳ кӳрет. Анне кунне халалласа чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче чылай мероприяти иртет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен керменӗнче пулчӗ. Кашни ача алла кӑранташ тытма вӗренсенех хут ҫине амӑшӗн сӑнне куҫарма хӑтланать. Пӗрремӗш саспаллисем те анне сӑмахрисем. Чи ҫывӑх ҫыннине сӑнлакан ӳкерчӗксене ачасем культура ҫуртӗнчи куравра тӑратнӑ. Кашни ӳкерчӗкре амӑшӗн сӑнарӗ тӗнче ҫине ӑшӑ куҫпа пӑхать. Ачасен пултарулӑх ушкӑнӗсем куракансене савӑнӑҫлӑ кӑмӑл парнелерӗҫ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Ирина Клементьева пухӑннисене ҫак ҫутӑ уявпа саламларӗ. Правительство аннелӗхпе ачалӑх ыйтӑвӗсене уйрӑмах тимлӗ сӑнанине, пулӑшнине пӗлтерчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, Чечня вӑрҫинче пуҫ хунӑ ывӑлӗсен амӑшӗсене, ачана усрава илнӗ ҫемьесене пулӑшма ятарлӑ проектсем пуҫарнӑ. Юлашки ҫулсенче 40 ытла ача сачӗ тунӑ. Паян ачасем хӑйсен амӑшӗсене юрӑ-ташӑпа тав турӗҫ. Ыран тата куллен ӑшӑ сӑмах кил-тӗрӗшре пулӑшни вӗсемшӗн чи пысӑк парне пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов. Ҫемье – пурнӑҫ тыткӑчи. Ырпа усала уйӑрса илме те пурте ҫемьере вӗренеҫҫӗ. Анчах пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пырсан ҫеҫ килӗшӳпе татулӑх пулать. Ҫак шухӑша ҫулталӑк ҫемйи республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем ҫирӗплетрӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче пурӑнакан Аленӑпа Александр Васильевсем 18 ҫул каялла пӗрлешнӗ. Виҫӗ ача пӑхса ӳстереҫҫӗ. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, ачисене мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтараҫҫӗ. Вӗсем паян чи ӗҫчен ҫемье ята тивӗҫрӗҫ. Пурӗ конкурсра тӗрлӗ районпа хулари 159 ҫемье хутшӑннӑ. Чи ӑнӑҫлӑ ҫемьене пилӗк номинацире чысларӗҫ. Пирӗн ӗнтӗ ҫавӑн пекех пысӑк секрет ҫук. Ытти пӗтӗм ҫемьесем пекех эпир шутлатпӑр хамӑр ҫемьене, нимрен те уйрӑлса тӑмастпӑр пек туйӑнать. Мӗнле каламалла, ачасем ӗнтӗ сывлӑх пулсан ҫемьере, юрату, килӗшӳ пулсан пӗтӗмпе пулать пек туйӑнать. Пирӗн шутпа ҫакӑн пек конкурссем кирлӗ нумайрах. Ҫакӑн пек ҫемьесемпе ҫемьесене мӗнле каламалла пулӑшма. Ҫулталӑк ҫемйи ята Шупашкарти Магаринсем тивӗҫрӗҫ. Александрпа Рената 18 ҫул пӗрле, виҫӗ ача ӳстереҫҫӗ. Ӑнӑҫу хастарсемпе пӗрле девизпа вӗсем хулари тата республикӑри мероприятисене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Конкурс йӗркелӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек тӗслӗх кӑтартма пултаракан ҫемьесен йышӗ республикӑра ӳсет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Тин ҫеҫ Шупашкарта пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ иртсе кайрӗ. Фестивале хутшӑнакансемпе ӑна йӗркелекенсем «Ҫапла пултӑр» кӑларӑмра капланса ҫитнӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ӑна ыран, чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче, 20 сехетре курма пултаратӑр. А вот мӗншӗн вӑйсӑр киносене те чӑвашла пулсан, чӑваш тумӗпе тухнӑ пулсан юратаҫҫӗ. Паллах, унта ҫав чӑваш япала, чӑваш тематики, чӑваш проблеми, тӗрӗс калатӑн. Ҫапла. Эп хама пулсан, пирӗн студенткӑсем лараҫ кунта, вӗсене пулсассӑн, чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ япала пулсан, вӗсем вилсе кайса юратса кураҫ вӑл япалана. Кунте мен первый отверстие пӗринте вырӑсла калассӑн, малтанхи ту ӗнтӗ вӑл. Тӗнче пуҫланса кайнӑ чухне ун ҫинчен ӗнтӗ акӑ ҫут ҫанталӑк, хӗрарӑм кӳлепи пек ӗнтӗ. Ик енчен икӗ ҫекӗл пеккискер, ӗнтӗ пӗри вут, тепри шыв пӗлтерекенскер. Унталла тайӑлсассӑн ӗнтӗ шыв илет, потопсем пулас, теприне вулкансем ҫурӑлаҫ. Варринче тӑрсассӑн вара тӑнӑҫлӑх пурнӑҫ. Ку ӗнтӗ варринче тӑрать ӗнтӗ, ҫавӑнпа тӑнӑҫлӑх пурнӑҫа пӗлтерет. А ҫӳлте ӗнтӗ пархатарлӑх ырӑ юхса тӑракан вырӑн. Ырӑ. Вот ҫакна пӗлтерекен япала ӗнтӗ вӑл пулчӗ. Алла тытма та кӑмӑллӑ пуль вӑл япалана. Ман шутпа, ку парнене тивӗҫ пулнӑ ҫынсем, тӗрӗссипе каласан, хӑйсене хаклӑран та хаклӑ парне илнӗ пек туяҫҫӗ пуль тесе шутлап. Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Ростелеком пӗрлешӳ пирӗн республикӑра пурӑнакансене пӗрмай ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Хальхинче те акӑ вӗсем икӗ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Games РТ пӑнчӑру вӑйӑ тӗнчене кӑмӑллакансем валли чӑн-чӑн парне пулӗ. 2-0 интерактивлӑ телекурав вара юратнӑ кӑларӑмсене пур ҫӗрте те курма май парӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Компьютер вӑййисене юратакансенчен кашниех gamesrt.ru порталта хӑй валли мӗн те пулин интереслине шыраса тупӗ. Кунта вырнаҫнӑ вӑйӑсем пӗрмай ҫӗнелсе тӑнӑран никама та кичем пулмӗ. Ҫавӑн пекех асӑннӑ порталпа кӗсье телефонӗ урлӑ усӑ курма пулать. Windows майлӑ приложени браузера кӗрмесӗрех хыпарсем вулама тата вӑйӑсем выляма май парать. Ростелеком пӗрлешӳ абоненчӗсем чылайранпа интерактивлӑ телевидени пӑхса кӑмӑлӗсене тултараҫҫӗ. Интерактивлӑ телевиденин тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – 2.0 приставка. Ҫак приставкӑна хӑвпа пӗрле пӗтӗм Раҫҫейӗпе илсе ҫӳреме май пур. Енчен те килӗштернӗ программӑна вӑхӑтра пӑхса ӗлкӗреймесен, вӗсене ҫыртарса илсе е кӑмӑла кайнӑ передачӑна чарса ун патне меллӗ вӑхӑтра таврӑнма пулать. Ҫавӑн пекех караоке юрласа савӑнма, мультискрин сервиспа усӑ курма пултараҫҫӗ Ростелеком клиенчӗсем. 2.0 приставкӑна республикӑри Ростелеком пӗрлешӳ офисӗсенче сутма пуҫланӑ. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен ятарлӑ хакпа 1990 тенкӗпе туянма пулать. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне 2.0 приставка пурин валли те кӗтнӗ парне пулӗ.